Lopanyasa voice box tafuna tibweretsereni macheza amene anachitika pa wireless ya Times pamenepo ndithu mtolankhani Chimwemwe Mangazi amacheza ndi olemekezeka a Samia Suleiman amene ndithu ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Blantyre City South East komanso achamatchedwa kuti Mphatso Sambo amene patali pano ndi wapa mpando wa bungwe lija la National Registration Bureau NRB. Nkhani imene amacheza nawo akuluakulu amenewa ndi nkhani yakukhudzana ndi kupezeka kwa ziphaso zaunzika National IDs ku ma warehouse a NRB kukanengo mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko ndithu kunamveka nkhani kuti ayi NRB kupanga ntchito zachinyengo ikupezeka ndi ma IT ankhaninkhani ku warehouse pamene ndithu maofisi ankhaninkhaniso aboma alipo. Ndi Achimwemwe Mangazi amangofuna kumva mbali zonse mbali ya Sulemani komanso mbali ya Asambo. Ndete nkhali modzi kuti timve kuti ndi macheza amenewa anayenda bwanji pa wireless ya Times pamenenso ndithu amalawi ena anapatsidwa mpata ofunsa mafunso komanso kupereka mandemanga zawo pa nkhani imene. Nkhali modzi pani Manyasa West Post kuti macheza amenewa anayenda bwanji pakati pa Samia Suleiman komanso Mphatso Sambo zokhudzana ndi ma ID kupezeka ku ma warehouse kukanengo mu mzinda wa Lilongwe pano pa Nyasa Voice Box. Nchani ndipo mudaona zotani kumeneko? Koyambirira ndinene kuti ntchito yathu ngati ma MP tisanafike ku zipaniko, ntchito yathu yayikulu ndi oversight, kuonetsetsa kuti boma likuyendetsa zinthu zake bwinobwino. Ndipo lero kumawaku tinalandira information imene imatiuza kuti ku ma warehouse achimanga ku NFRA kumene kukwenera kukhala chimanga akonzako malo ndipo kwabwera kampu imene ya NRB kumene kuli makadi ambirimbiri chimene chikuchitika sitikuchiziwa. Ndiye ife ngati aphungu tinaona kuti ofunikira kwambiri kuti tifikeko tikaone tokha kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndifake munationa aphungu ndithu azipani zonse zosusa tinathamangira kumeneko kuti tikaone kuti kodi kweni chikuchitika ndi chani. Nde mudapeza zotani kumeneko, mudapeza kukuchitika chani? Choyambirira ndinene kuti ifeyo ngati azipani zosusa tataya chikhulupiriro ndi NRB chifukwa cha mmene akuyendesera zinthu zawo. Mukaona kumwera ku east komanso kumpoto munthu kuti upeze kadi ID kadi ikukhala ntchito yoopsa kwambiri, ntchito yayikulu kwambiri. Pamene ku Lilongwe kuno makadi akuvumba ngati matalala. Izi zimene zikutipangisanso chikayiko chachikulu kuti kodi chikuchitika ndi chani. Komanso tikaona mkulu amene akuyendesa bungwe limene la NRB ndi mkulu chanayima ku koti kuchita defend chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye tikukayikano kuti kodi mina ndi zomwe zija sona zilowesanso ku ntchito. That's why ifeyo ngati aphungu aususa tili ndi chikayiko kwambiri. Koma titafika ku warehouse imeneyi zimene timauzidwa zija tazipeza. Tapeza ndithu warehouse imodzi ayipanga partition mbali inayi, makadi ali mbwe ali pansi, makadi ali majumbo, makadi ali makatoni, tapeza ma computers a NRB, tapezapo makamera ndi maskana. Koma chimene sitinapeze ndi apana amene akuyang'anira operation imeneyi. Akuti abwana Shepard. Awo sitikuzwa kuti anaenda bwanji koma sitinapeze, tinapeza Nyamata ndi azimayi awiri amene anatiuza kuti ife ntchito yathu tangozidwa kuti tizilongeze tiye aliyense makadi ake akhale padera. Ndiye ifeyo noti ndi mafunso amene tikulephera kupeza mayankho ngati zipani zosusa ndi nkhawa kuti kodi zayambika liti ku Malawi kuno kuti makadi ma ID azikapangidwira ku nkhokwe ya chimanga. Kodi zayambika liti ku Malawi kuno kuti makadi a district imodzi azichita kusowa eni ake wapasa pamene dziko lonse likuvutika anthu kuti apeze makadi. Nchetu zimene zapeza kumeneko. Chabwino. Asambo chachitika nchiyani? Chikuchitika nchiyani kuti mpaka na makadi azikapezeka ku warehouse yosungirako chakudya, yosungirako mbewu ku NFRA? Chikuchitika nchiyani?
Poyamba ati mwina tikonze bwinobwino kuti nkhani ikunenedwa apapa ma allegations amene wawasoona nkhani iyi ndi yabodza kwambiri komanso tikoze kunena kuti makhadi sakupezeka ku nkhokwe yosungira chimanga. Makhadi akupezeka ku office ya NRB ku warehouse ya NRB. Anga mukudziwa inuyo kuti ku Malawi kuno kuli industrial site ngati ukanengo kuja kumene kuja kuli ma warehouse ambirimbiri chifukwa limene dziko linakonzedwera kuti katundu wazifika ndomasinthana kufikira ukanengo kuja. Kumene kuja kumasungidwa katundu osiyanasiyana kuphatikizako chimanga ndi chakudya ndi zina zotero. Warehouse imene kunenedwayi ndi warehouse yoti mumasungidwa katundu osiyanasiyana wa makompyuta, muli katundu wa department ena amakompyuta komanso pali mbali ina imene NRB tikusungirako makhadi ndi kugwirako ntchito yokonza makhadi ngati kupanga sorting. Ntchito imeneyi ifeyo NRB timayigwira monga mwa malamulo amene tinapatsidwa, ndipo ntchito imeneyi timayigwira motsata ndondomeko zosiyanasiyana. Ndipo ntchito imeneyi ndi imodzi mwa ntchito zathu za tsiku ndi tsiku zimene timagwira pa boma lililonse pa district lililonse. Pa malamulo amene tinapatsidwa tili ndi malamulo wopereka ziphaso zosiyanasiyana monga chiphaso cha kubadwa birth certificate imene imaperekedwa pamene munthu walembetsa kubadwa birth registration. Pamene mujina watisiya iya tikufuna kuti mumvetsetse kuti nkhani ikupita kuti timagwiranso ntchito ngati NRB kupereka ziphaso za imfa kwa anthu amene atisiya kwa abale awo, komanso ziphaso za maukwati, komanso ma national ID card, ziphaso za unzika. Ziphasozi zimasindikizidwa mawu amodzi okha Malawi munomu. Mawu amene wawa ndi otetezeka kumene kumapita anthu amene kugwira ntchito imeneyo chifukwa chiphaso chija ndi chinthu chotetezeka. Ndiye ifeyo timagwiranso ntchito mwa transparency moonekeratu kuti ntchito yathu aliyense azikhala kudziwa chifukwa timagwira ntchito madera osiyanasiyana kapena magulu osiyanasiyana. Timapereka ziphaso kuti munthu akalembetse mtukula pakhomo akachitire driving license, chiphaso cha pansewu kapena chiphaso cha paulendo passport, akalembetsenso chisankho kapena voti, komanso mwina mwake akapezere mwina sim card, akapezere phone. Ndiye ifeyo ntchito imene tikamagwira tinaona kuti ziphaso zimenezizi mwina pamakhala mavuto osiyanasiyana chifukwa m'mbuyomo unapezeka kuti ziphaso zonse zinasindikizidwa kunja ku France. Pamene pakatipa tinaona kuti panali mavuto osiyanasiyana, ziphaso takhala tikusindikiza kunoko koma zina zinasindikizidwa kunja, ndi ziphaso zija ndi zambiri zimene zakhala zikubwera. Zakhala zikubwera ndithu miyezi yochulukirapo, ndipo ziphaso zimenezi zikabwera zimafikira malo amodzi ngati kwa warehouse kuja kuti tionetsetse kuti ziphaso zija zabwera zokwanira, zabwera zoyenerera, tione ngati quality control, tione chiphaso chilichonse chasindikizidwa bwino, komanso tizipakire madera oyenerera kuti zikafike. Ndiye tikati tifotokoze mene tinayendera ziphaso zikubwera tinawuza aliwonse ngakhala ku parliament tinafotokozera. Ifeyo timapanga ripoti kudzera makomiti osiyanasiyana. Ndiye mwina aonabo pali komiti imene amalumikiza koma pamakhala ndondomeko yake. Pamene akomiti aja akufuna kuti ife tibwere tikumane nawo kapena tawapempha kuti abwere kapena mwina afuna atiwunikire china chilichonse ngati oversight, pamakhala ndondomeko zake. Ndiye katundu uja akabwera, atabwera maripota anafotokozera, ndipo kufika kwa warehouse kumene kuja ma development partners anafika kumene kuja, hivi ma ambassadors akulu onse aliyense tinafotokoza kuti tikugwira ntchito yathu warehouse kuti katundu afike, ndipo makhadi oposa 3 million agawidwa Malawi yonse. Munthu aliyense amene khadi yake analembetsa kwa NRB khadi yake inatuluka ndipo ali m'masentamo. Ndipo mukati mufike mwina nthawi yambiri mupita ngati kutcholo mukaona kuti makhadi ali m'masenta, mwinanso anthu sakubwera zatenga. Tikulakalaka kuti adindo akuluakulu azitithandizira kuti makhadi amenewa atengedwe.
ndiye lero tinangolandira uthenga wa dzidzidzi kuti akuti INRB amba kusindikiza ziphaso zawo nzika ku Kanengo. Chosangalatsa nchakuti amene anapita akuluakulu athu aphungu a nyumba ya malamulo otsogozedwa ndi Sami Suleiman anena kuti kulibe kusindikiza ziphaso kumenecho. Ndizoona kulibe makina osindikiza ziphaso. Makina amene ali kumeneko ndi maskana, mwina maskana ake tingoyerekeza aja amakhala masupereti aja, komanso amene amapanga skani mabachi, komanso makompyuta oti azipanga skani. Cholinga chakuti ikapanga skani khadi iliyonse izidziwa kuti khadi imeneyi yafika. Khadi imene yafikayi ndi ya munthu woti wakukalonga. Ndiye ngati yasokera timagwiritsa ntchito njira yomweyo kuti tifufuze kuti zayenda bwanji. Ndi makhadi aliyense anasindikizidwa, aliyense anafika ku center kumene analembetsa. Ndiye timangofunitsitsa kuti ngati nkotheka tamva madandaulo awo kuti mwina mwake they are concerned ndi kuti katundu makhadi akusungidwa ku Kanengo. Choti mudziwenja kuti anthu amene agwira ntchito kumenekoko ndi anthu oti alembedwa ntchito ali ndi mphamvu yoti agwire ntchito imeneyi. Akuluakulu osada akabwera ku center kuja kufika tangouzidwa kuti ati amamwaza katunduyu apamwaza makhadiwa, koma izozo ifeyo tiapakaingenji moyenerera chifukwa ife ndife ogwira ntchito Amalawi, ndife Amalawi. Tinalembedwa kuti tionetsetse kuti ntchito yakalembera onzika iyende bwino. Ndiye akuluakulu amene timagwira nawo ntchito ma stakeholders timakumana nawo kuphatikizako aphungu a nyumba ya malamulo. Ndiye ife tafikira kuti timve nkhawa zawo ndi zotani kuti tiyendere limodzi. So chimene mutiuza ngati boma ngati bungwe limene li pasi pa unduna ona za chitetezo cha mdziko la boma tikuti timangokumana ndi wina aliyense. Anyhow timakhala ndi ndondomeko zathu zimene tili nazo. Ndiye tidzera ndondomeko zimenezo kaakuluakulu azipani timakumana nawonso kudzera ndondomeko zake zokhazikika. Chimene mutitsimikizira apa ndichoti kufika ku warehouse kusi chinthu chachilendo, mumagwirako ntchito imeneyi ndi kale lonse. Ndipo timakhala tikugwirako ntchito, ndipo usiku warehouse yakukanengo koka kuti mupite kuchitipa kwa DC mukaona kuti kugwiranso ntchito imeneyi chifukwa ndi ntchito yathu yopanga soti makhadi. Ngati post office makalata akafika ndi ntchito yawo amene amadziwa kuti kalata yafikayi ipite kubangula kapena kuti ilowere kubangula idzera ku Blantyre. Ifenso ndi chimodzimodzi timati katundu amene afikayu uyu ndo waboma lakuti mwina wa Blantyre afika ku Blantyre, uyu ndo wakutcholo amayenda njira imodzi. Zikakafika kutcholo mukafika kutcholo kwa DC mukaona kuti tikugwiranso ntchito yomweyi, mukapita ku Blantyre mukaona kuti tikugwiranso ntchito yomweyi. Kuli makhadi aku Blantyre yako kutcholo, kuli makhadi akutcholoko kudowaso chimodzimodzi kakuchikwawa. Ndiye ndi ntchito yathu moti ife zimene zodabwitsa kuti kodi nkhani iyayendetsedwa bwanji. Koma chifukwa ndimene zimayenera kukhalira nthawi ina iliyonse, koma chilungamo chake poti chadziwika ndi bwino kuti tonse tiyende mu chilungamo tipewe kupereka uthenga oti siwoyenerera. Amene anakanena uthenga kwa aphungu a nyumba ya malamulo mwina wakenso nayenso mwina atadziwika ameneyu ndiye kuti akwenawo kankhe ngati pali milandu ina iliyonse. Koma si bwino kuti tikhale tikumanena nkhani zoti zidzetsa mavuto kapena zisokoneza kaganizidwe ka anthu. Suleiman muti bwanji akuti palibe chachilendo amagwira ntchito imeneyi nthawi yonse? Ndiyankhe ndi mawu amene alankhula komalizirapo. Palibe mulandu wina uliwonse malamulo a dziko lathu la Malawi amene amapeza munthu wolakwa ngati akupereka information. Tipofu si mulandu, ndipo it is encouraged even ku parliament. Ndiye sizoopsezana kuti amene wanenayo mwina akayankhe mulandu. Palibe mulandu, tisamaopsezane. Koma nkhani ndionena kuti ineyo ntchito yanga MP wina aliyense ndi oversight. Oversight yathu tingayinene muchichewa kuti ndife akapitawo a Malawi. Tsopano ndine public officer kapitawo ndinololedwa kulowa public office ina iliyonse at any time kuona kuti zinthu zikuyenda bwanji, kuti Amalawi azilandira service yabwino. Now kupita kumeneko simulandu, palibe choletsa. If any public officers going to a public institution, a public warehouse, doing our job, sitinalakwitse.
chimene chikudabwitsa ndi chokuti anena pamenepa kuti m'madera mwinamu zili maofesi mwa ma DC. Bwanji kulilongwe kuno kuli maofesi ambirimbiri aboma ama DC oti akanatha akapanga zimenezo kandi ku council, koma kukabisala mu warehouse ya Chimanga ndikumapanga zinthuzi mwaseri. Sindikukumbukira kuti anabwera apo kuzatiuza kuti tikuli mu warehouse ya Chimanga tikanauza kuti alezani malo abwino, chifukwa even the way the cards are being handled it's unprofessional. Komanso tikaonesesa tikudandaula chifukwa cha mmene anzathu akulandirira makhadi kunoko kusiyana ndi m'madera mwinamu zikuonesa kuti sizidzakhala. Tikudandaula chizoyamba Ansambo, ndiponso lero Ansambo ndakuyimbirani foni, bwanji simunandiyankhe foni. Chifukwa ndimakuyimbirani foni kuti ndikuwuzeni zimene tamva tifuna tibwere, simunandiyankhe foni, koma apa foni yalipo tamayankha. Tikanakhala kuti tikulumikizana tibwenzi zinthu zikumafika apa iya. Koma definitely if this is how NRB is operating, I think mwalephera ntchito yanu Ansambo. Yawapatizani mukuziwika kuno bwino muziko muno kuti ndinu wa MCP. Tikufuna munthu wa neutral, tindi democracy. Anthu amalawi akhala kudandala kuyambira the day you started registering in this country. Ntchito yanu tiyakukanikani. Mwina musanafike Suleiman, musanafike pomapanga kuyimaliza nkhaniyo timafuna tikhazikike pa nkhani imene mudapitira kumeneko kuti mukukayang'ana kuti kukutsindikizidwa kapena kukupezeka ziphaso. Mwakamba chinthu china chofunikira kwambiri. Asambo akufunsa Suleiman kuti chifukwa chani ku warehouse kwinaku mukamba zoti ali kwa ma DC, bwanji simudagwire ntchito imeneyi ku ofesi ya DC wa Lilongwe kapena ku ofesi zanu ku Lilongwe? Muti bwanji Asambo? Tikunena kuti makhadi amenewa amabwera ali ambiri, ndipo amabwera ngati ndithu makatoni akuluakulu, ndiye onsewa amafikira ku warehouse. Katundu aliyensetu akamayenda ndikukhulupirira kuti aliyense akudziwa kuti katundu amayenda ma warehouse kapena akwera masitima ndi zinthu zotero. Ndiye tikafika kwa warehouse kuja ndikumene timagawa kupita boma lililonse, koma wa Lilongwe ndi amene amapangidwa sort out ku warehouse komweko, pamene wakuthyolo akupangidwa ku office kwa DC, komanso mwina amapeza conference room kumene kuja kufuna malo akulu abulanta chimodzimodzi ndi boma lina lililonse. Ndiye warehouse ndi malo kodi ndi chichewa kapena chizungu, koma warehouse ndi malo osungirako katundu, nthawi ina mwa temporary, nthawi ina mwina okhazikika. Kwa ifeyo kunali kungosungirako katundu kuti timukoze agwire ntchito yake yoyenerera, kuti tikamtumize kumadera konse koyenerera poonetsetsa kuti katundu uja wafika bwino, komanso katundu uja tamutumiza kudera kumene akuyenera kuti apite. Makhadi itu aliyense amene analembesa NRB, makhadi onse anasindikizidwa, ndipo makhadi onsewa aliyense akhoza ku njira imodzi imene timakhala tikuchitanso ku Kamengo kumeneku ndikuonetsetsa kuti makhadi aja tayika mu system ya document tracking, kuti kale yosokera izidziwika, kusenza kuti amene akunena kuti khadi yake sanayipeza akhoza kupanga cheki tidziwa kuti khadi imene ngati yasokera likwina kulikonse. Ifoti makhadi agawidwa kwambiri kudzera mwa ziphunzitsi masukulu monse, masenta monse, ndiye palibe munthu amene alibe khadi yake. Mavuto amene anakhala alipo mbuyomo akuluakulu aku parliament ma MP atithandizira kuti tigule makina onjezera kuti zisindikiza makhadi ena, komanso atithandizira kuti makhadi amenewa aliyense asindikizidwe kuti timutumizire kumene ayenera kuti alandire. Akuti nkhani ikanatha kuthamwa pansi akanatha kumvetsetsa mmene mufotokozeramu mukadayankha foni. Simuyankha foni zochokera kwa aphungu? Imayankha foni zochokera kwa aphungu ena yonse, koma poti foni nthawi ina imapezeka kuti munthu ali malo ena, mwina nthawi imene zachitika zimenezo mwina chinali cholinga chofuna kuti nkhani ipite patali. Chifukwa ifeyo akhala kuti atiuza kuti pali vuto ili kapena tamva nkhani, ifeyo tidakapita nawo limodzi kuti tikaone, koma chomwe chachitika ife tamvera kwa maripota nkhani. Ndiye poyankha kwa ripota ndichifukwa kuti foniyo pa nthawi imene imayimbidwa ine ndinali nayo,
koma pamafoni panga foni ya abwana Suleiman ndili nayo koma palibe pamene paonetsa kuti anandiyimbira koma izozo zili apo ifeyo tikudziwa kuti timagwira ntchito ndapunga nyumba ya malamulo timagwira ntchito ndi ma stakeholders osiyana-siyana pacholinga chathu ndi chimodzi kukweza ntchito yakalembera waunzika komanso kuti aliyense alembedwe akhale ndi chiphaso chake ndiye zina zonsezi zimabwera koma tikudziwa kuti nthawi ina zimakhala kuti ndi ndale koma ifeyo tikukhulupirira kuti mphamvu zimene timapatsidwa ndi imene timagwira ntchito tikugwira ntchito bwino ndipo aliyense akhoza kuchitira umboni kuti ntchito yakalemberayo kuchitika bwino pakuti amene amakhalako kuti mwina mwake anthu ena mbali zina akuzimva zosiyana kamene sakumvetsetsa chake. Suleiman mene afotokozera Sambo nkhani yokhudza kukapeza ziphaso ku warehouse kukanengo komanso nkhani ya distribution ndi chifukwa chimene alili pamalopo chimene chidakupangisani ukafika kumeneko mwakhutira. Sitinakhutire nazo pavuta mpasi zinthu ni zimaprintidwa taona maboksi ena zikulembedwa China anenaso okha ena kuti France ndekuti zimafikira kwa airport kapena zimafikira ma clearing agent ukakhala kwa airport tindi ma warehouse ambiri kwa airport kuja angokhala zinatogwisa ntchito ameneyo koma mukaonesesa kwa NFRA uku even abwana kumeneko ndi pachibale ni munthu wankulu izizi sikuti ife tikungolankhula iya izizi nimafuna ndinene pano kuti zimaoneka simple chonchi koma ndizoopsa chifukwa zimkhoza kubweretsa nkhondo muziko ngati sizisamalidwa bwino ndiye integrity ya munthu amene akuyendesa zinthu ngati zimenezi imafuna izikhalanso integrity yabwino ineyo mukuona kwanga ndimafuna ndiafunse Sambo kuti mmene tikudandaulira azipani zosusa UDF, GPP, PP, Afford zipani zonse zosusa chifukwa tu zisankho zili ngati mpira simungangomenya timu imodzi yokha basi opanda timu ina tikuyena kuti matimu tonse tipangedwe fair treatment tsopano zipani zosusa timu inayi ikukukayikirani inuyo kwambiri ikukudandaulani zinayambika kalekale mukuona ngati ntchito yanu iyenda bwanji kutsogoloku ndimafuna ndikufunse ni funso limenelo ngati muli ndi integrity yabwino abana simukuona kuti penepa anthu akukudandaulaniwa ni ma stakeholders ofunikira pa chinthu chimene mukuyendesachi mwina kuwasiyira anthu amene ali neutral amene ali fair china chikuti tayikisa ife moti Malawi Congress Party izidandaula nawo limodzi ndi ife kukudandaulani inuyo kuti simukuyendesa bwino zinthuzi anthu ena mpaka pano simunasatire even chigamulo cha ku court anthu ambiri sanalembese makamaka kwathu kumwera akanidwa inuyo momoti MCP izitidandaulira nafe limodzi ngati okhuzidwa ali bize kupanga na defend ndi NRB pali chani kwenikweni pakati pa MCP ndi NRB chabwino mwina asanayankhe Sambo ndimafuna ningokufunsani munakambapo zoti ku airport zinthu zimafikira ku airport kuli ma warehouse muti sorting akadachitira ku airport simukadadandaula kena kalikonse. Wani ndinene kuti kuchitira kwina kwake not koyenera ndizolakwika mwamva apapa kuti amapangira ku office kwawo ngati zavuta amapita kwa DC zavuta amapita ku council koma kukachitira mu nkhokwe pamene poto pali question mark yayikulu kwambiri ife tizoona ngati munkhokwe muja muli chimanga mukugwiridwa ntchito ya makhadi izizi sindikukhulupirira kuti akanatipempha ife ya ku parliament tikanapereka recommendation ya kunkhokwe kuti kagwireni ntchito ya makadi kunkhokwe sizikanatheka machipi amene aja kungolowa zimafumbi samagwira ntchito koma izo tizisiyapo nkhani ndionena kuti zimene zikuchitika kwa NRB ife ya opposition tikadandaula sizikugwiritsidwa ntchito sizikutengedwa serious kodi akufuna kuti tichite kupanga chani chifukwa tikanakha kuti kuyendera limodzi nyengo imeneyi kumamvesesana muzaona kuti zinthu sizikupita mpaka na kumene zikupita koma chifukwa chokuti tikadandaula palibe chimene tikuyankhidwa palibe chimene tikuthandizidwa tikamva za madera ena anthu akuthandizidwa anthu akulembedwa mpaka na usiku anthu akuloledwa kupasidwa ndalama aena abi ali pompo
zinthu zokhazokha zosachita bwino mavidiyo ali mbwee koma Chabwino. eni ake ena biwo akuzichemerera ndeni mapanda fuso akuzichemererapo chani poti Chabwino. tinena kuwachemerera ndifeyo amalawi kuti ayi mukutigwirira ntchito yabwino. Chabwino tiapase mpata bambo Sambo adandaula apa Asulemani akukamba nkhani zosiyanasiyana ndimafuna tisadayambe kutenga ndemanga kuchokera kwa Malawi muwayankha motani Asulemani. Mwina ndingonena chinthu chimodzi kunena kuti warehouse imene kuneda pano inkhokwe yachimanga iyayi ukanengo kuli ma warehouse ambirimbiri ndipo ndi warehouse imene imagwiritsidwa ntchito yoti kuli security chitetezo chokwanira. Mwina nkhani zinazo ndingonena mokumbutsa kutena kuti ifeyo ngati NRB ntchito yathu ndikuyendetsa ntchito yakalembera pasi pa lamulo la kalembera waunzika. Ndiye mwina mundilole ndisayankhe chilichonse chimene chanenedwa chifukwa choti ineyo ndikulankhula ngati public servant, civil servant, ntchito imene ndinapatsidwa kuti ndigwire osatengera munthu kuti akuchokera kuti kapena kuti gulu la anthu ndilakuti koma kuti aliyense ayandire ntchito moyenera. Ndipo ifeyo tili osangalala kuona kuti ntchito imeneyi ikuyikwanitsa ndipo ikuyenda bwino. Mavuto amene akhala alipo ambiri mwa iyo ndioti anapangidwa sort out koma mwina ifeyo mungotilola ndikuti pasa mpata kuti nkhani zinazo ngati zikukhudzana mbali zina zimene si mandate imene tili nayo mwina tisayankheko kaye kali pano. Chabwino 29 minutes to 6 mkatikati mwa Times Talk pano pa Wireless ya Times. Tili ndi bambo Mphatso Sambo amene ndi mlembi wamkulu ku NRB komanso tili ndi olemekezeka Samia Suleiman amene kumawako adatsogolera gulu la aphungu amene adafika kumalo ena amene akuti a NRB kukanengo kumeneko mu warehouse ina kumene akuti a NRB amasankha makadi aunzika amene akuyenera kugawidwa m'masenta amu mzinda wa Lilongwe. Mukuiona bwanji nkhani kodi aphungu adadya mfulumira kuthamangira kumeneko pomafuna kuonetsetsa kuti chilungamo chikuyenda ku bungwe la NRB kapena iye a NRB nawonso akufunika akonze pena mwina malowa kuperekadi chikayiko? Inu mwayima potani ngati mwina pali pena pamene sitidawafunse makosa nawa alipo ndithu? Tatiimbireni foni pa 0998475904 kuti timve kuti mukuti bwanji, komanso ma SMS mukhonza kutumiza ku 1895 ndiye kuti tiwerenga pano ndikumva kuti mukuti bwanji. Halo. Hello, masera panja mangazi. Ndaswera kainuyo. Taswera. Dudziweni komanso amene mutiimbira. Ineto adina kumokuzet. Ndiulandireni adinala ndemanga yanu. Ineto ndemanga anga ndena kuti asambo chilungamo chikwakanika makujenga kale sete kumvera paredio chilungamo chikwakanika pena. Chifukwa chenera kuti iweyo kumalo kuti yako chimanga ungakawerengeza ungakaita kumakadi ayi. Imene ndikuonesa kuti chizoavika. Koma chimene ndingakuchenera kuti iwowo akanangokira ntchito yawo imene anatumidwa ndi Amalawi, atumikira Amalawi. Osati kutumikira chizani chimodzi chokha. Dziko linjirato Amalawi abande kusangalasa Amalawi osati kusangalasa munthu mmodzi. Chabwino ayenda kuthokozani kwambiri wawo. Zikomo kwambiri. Zikomo pa 1895 akuti amangazi aphungu asadalakwe apapa nafenzika tadabwa kuti kosunga chakudya kukupezeka makadi ayi atifotokozere bwino. Pastor Wisted Office Baraka North, tathokoza kwambiri. Timvenso wena pa line apo. Halo. Hello, masera bai. Ndaswera kainuyo. Era kudanda. Ndi ndani nanga nkuti kumene? Kunotu kupalombe kwa chipani. Tulandireni Palombe ndemanga yanu ndiyo tani? Kuti ndi wabwino. Chabwino. Apatu abwana ndikati kuti chisango chikho. Kutoko pamene sango chaka chino. Kutoko pa airport. Ife anthu opanda kati tona kuti izi kuenda chaka chino. Aganizanga ndi amene
Chabwino tathokoza kwambiri ngakhale umavuta kumva pamenepo uthengawo koma tathokoza. Ine Horace Mbendera kuno kwa Akachere. Abwanawo akuzikola akunama amenewo angotero amenewo asitudziwa kuti akunena ndani koma tathokoza kwambiri. Abwanawo akunama ine ndinalembetsa kulimbe post office in June mpaka pano amangonena kuti mwezi wa mawa sizinabwere akunama akuluwo. Chabwino tathokoza kwambiri potitumizira uthenga umenewo. Halo. Hello. Mwaswera bwanji wawo? Ndaswera bwino, inu ya Mangazi kuchina likona mwaswera bwanji? Ndaswera. Ndi Akatole kodi? Akatole fona kuimbira kuchirazo. Ndiulandireni Akatole. Ndemanga yano ndiyo tani madzulo ano? Mambo Sami Salamani ukona labo muli bwanji kai? Sakunimva. Asambo muli bwanji? Lebe makaini. Akuyankhani Asambo koma Asulemani ndikukhulupira kuti tawataya palaini patiyesera kuti tiwapezenso amenewa. Chabwino. Ndigwere kunkhani yazo Amangazi. Chabwino. Ndimafuna ndinene kuti choyambirira cheni wina aliyense amene akugwira ma entities aboma yambire ma MDS Ministry Department ma agencies yonse. They are there kuti atumikire amalawi ngati ife tikuyankhula. So kukhala pa position imene it doesn't mean kuti iwo ndanzeru kuposa amalawi amene ali pansi pawo. Zimene zikukambira pamenepo paso sambo ngati akuyankhula zinthu zosamveka. And zipani zosusa ndi ma stakeholders ena ambiri including with the citizens takati kundandaula kuti inu NRB chimukugwira bwino ntchito zipangizo zanu zochedwa kuti munthu apeze ma services anu ali kutali ndi amalawi koma yeti mukutumikira Malawi. Tsopano Asambo wakabwera pano kumati tutamendera kuti tikugwira bwino ntchito akutumikira ndani amalawi kamene kuti akagwira ntchito bwino ndipo tikudandaula pano because it has been an issue kuti NRB mukutumikira Malawi. So amabwera pamenepo kumanena kuti ife tikukoza zinthu timukutumikira amene anakuza kuti mwatumikirewo. Asambo ndi anthu onse amene muli ku NRB muziwe kuti simukuchita chimene amalawi akufuna kuti muchite. Tikabwera kunkhani ya ziphaso izizi Amangazi likuzeni ine nalembera chiphaso changa panopa izo musinawo 9 months yapita. Ndikulethera kuti ndipange ma access zinthu zanga ndinalemba mayeso anga MC andi ndinakoza bwino ananduza kuti mukabwera ndi chiphaso up to date mwe kumene unapita. Akuyambisa ndani? Asambo. NRB ikuyang'anidwa ndi Asambo ngati mkulu. Inewa Amangazi ndinapereka petition yonena kuti Ulibia anthu ena ake amang'anira damu. So damu lija linaphulika ndi kupha anthu amene amang'anira damu lija anatengedwa kuti analolekera pa ntchito anatengedwa ndikukazengedwa mwana. Imapemphaso kuti kunoko ku Malawi tikhale ndi malamulo oti ma MDS ngati sakutumikira bwino Malawi ngati akulekera ntchito izatenga wapita ku khoti ndikuwagamula. Tikakhala ndi lamulo ililo ngati musakutumikira bwino Malawi Lata kuona kuti amene titafunga tikhala mipando aja aziopa kuti tikachira ndoipa tikupangira mulo. Koma anthu akakhala pantambasale why amadziwa kuti ngakhale ndipange izi 1 wandisaka ni mbale wanga 2 ilinga yake mwandu wina wonse 3 mabunga utandi mange akakhala Afrika pakama why pali mpikisi imene chipa sogolopa. Ndiye ni mafua ndibweleze topano kuti NRB whatever you can talk pamene bobo izi kusangalasa izi kukoma NRB yalepera ntchito andi abavo inendika nakonda kuti ndigamule kuti amphaso Sambo akena kuti atule pasi ulendo. Wale 2 mkulu wawo amene amang'ana minister atule pasi ulendo. Abavo president amene amatenga pamene asiye pasi ulendo. Chifukwa anthu sakutumikira Malawi muli zipani zambirimbiri zosusa. Why zipani zosusa zokati kudandaula koma yeti AMCT ndi Asambo amadisendana. Why? Ndiva Malawi tikuona zimene mukuchita. Muchenjete kuti maudindo amene muli panowo mwangosankhidwa andi akalipo anzanu ndipo pazakhala anzanu chino pali zaye mutumikira Malawi andi Malawi na aliyense kusatekera kuti matemazo chino ndi wina aliyense azisangalala kuti ali ndi bungwe lawo imene kupereka mifuko zimene inu mukudiye ku masimu lipito ndi mazemene. Chabwino ainda thokoza kwambiri kuti mudatimbira foni Akatole. Ndimafuna ndipereke mpata kwa Asambo kuti ayankhuleko
ku ndemanga zosiyana-siyana zimene zabwera apa koma kukhala ngati nawonso achoka pa line apa ndiye tiyese kubweresapo anthu awiri onsewa kuti tipitirire ndi ndemanga zathu, koma tikutero tikupitirirabe kutenga ndemanga zanu kuzera ku text line yathu 1895 komanso mukhoza kuimba foni pa 0998475904 pamenepo ndiye kuti tichite choyankhulana kuti timve kuti ino mukuti bwanji. Halo. Hello. Mwaswera. Asaya bwino kaino. Ndaswera. Tudziweni komanso umene mutiimbira. Adziwani chabe kumulanje. Ndiulandireni adziwani kumulanje, ndemanga yanu ndiyo tani? Ineyo ndemanga yanga ndionena kuti mbuyo monsemu aina bitu wakakaruta kuna kachitike chisango amabwera kwachambula anthu kwapasa paso zawo kwa kumanyisa. Kenako kumabwera ameki ikalembera wawo. Komanozi kudabisa kuti chaka chino aina rabi akalemba anthu koma ziphaso sapasa kukuchakamira. Ndikubwera ameki kumalemba ziphaso zaiwali nawo besi. Ndesi nikuliwa kuti pamene kuprogramu wawo akumaipanga motani ziphaso zo kapena ziphaso yapanga nawo chani. Chabwino. Kwa hiyo akumakwanisa kuona yati mulibe chiphaso koma mnalimbe pitani akakulemba opanda chiphaso. Chiphaso chanu akayang'ana konko mkompyuta akakupezani akulemba. Italire jo chiphaso chimagwira ntchito ya mpito. Chabwino. Ena ndo ziphaso zawo zinapeka koma kuti abwezerese ziteka angoona kuti kudani mukalembesa ziterapo mpo chiphaso chikhala nacho. Ndene sindikhala kuziwa kuti kodi ameti aina rabi ndibo maseli kulamulira zakugwirizana chani kumali ya ziphaso za Malawi. Chabwino, aitathokoza kwambiri wawo. Mwinazo muna maganga wakuna kuti ibe ziphaso zikalipira zikakula. Chabwino, tathokoza kwambiri. Sambo ndimafuna ndiupaseni mpata muyankhuleko ndemanga zimene zabwerazi nkhani zimene zamanga nthenje kwambiri ndi ziwiri. Yoyamba anthu zioneka kuti anthu akuvutika kuti amvetsetse kuti warehouse ku Kanengo mwina koyamba kuja timafotokoza kuti ku NFRA tafotokozani kuti warehouse ili patipati makamaka inu mwagwiritsa ntchito kunena kuti warehouse ndi malo osungirako katundu koma ili patipati makamaka ndipo chifukwa chani mudasankha kumene iliko mwina kuti anthu amvetsetse. Chachiwiri chimene aunena akuti ngakhale inu muona kuti ntchito ikuyenda bwino ku NRB ambiri akuona kuti sizikuyenda bwino chifukwa ziphaso zawo akuzidikira kwa nthawi yayitali. Muti bwanji Asambo pamene? Zikomo kwambiri. Amalawi amvetsetse kunena kuti ife sitili pano kuti tifotokozere koma ntchito yathu imene ikugwirika aliyense akuyenera kuti aziona ndi kutsimikiza pamene zikuyenda bwino. Pamene sizikuyenda bwino ndi chifukwa choti timakhala ndi otitsogolera akuluakulu amene amatha kutiwuza kuti apa mwina zidakayenda chonchi ndipo timakhala tikusintha. Pamene tikufuna chithandizo mwina ndalama kumene timakhala tikupempha ndipo kuthokoza aboma amatipata. Timakhala tikupanganso kupeza mauthenga osiyanasiyana tikupempha Amalawi kuti azimvetsetsa mauthenga kuti ubereka aja ndi ochitira bwino iwo eni ake. Mauthenga amene amabwera ngakhale pa foni kunena kuti ma-ID anu yafika. Pitani mukatenge ku center kwanu musanyalanyaze katengeni ma-ID anu. Ma-ID onse amene tinalemba kumalawi kuno ndi kusindikiza onse anafika aliyense kuti akatenga nanjira uthenga wake umenewo. Ndi ma-ID ochepa kwambiri amene akupezeka kuti ali madera ena chifukwa zifukwa zosiyanasiyana. Chifukwa china kwakukulukulu kumakhala kuti mwina ziphaso zija mwina zinasokera kapena mwina panali kapoto kena kekang'ono koma ifeyo ndi ntchito yathu yatsiku ndi tsiku kuonetsetsa kuti ziphaso zafikire anthu. Ndipo ifeyo ziphaso zonse zinapereka kwa anthu ndipo timakhala tikulengeza mauthenga ngati amenewo. Munthu akakhala kuti ali ndi vuto afuna atifikire
kuti mwina panali vuto lina chiphaso chosinyinamufike chifukwa tili ndi ziphaso zina m'maderamo m'masenta zimene sizikutengedwa. Ili ndi manambala athu timanena kuti anthu akhoza kuimba kutumiza SMS ngakhale WhatsApp kumene ifeyo tidzathandiza chifukwa tili ndi call center yathu. Pakukulukulu ndimafuna ndifotokoze kwambiri zimenezo, koma ikakhala kuti warehouse tiyeni tisaimepo kwambiri pa warehouse chifukwa chakuti ndi malo amene kumasungidwa katundu osiyanasiyana ndi warehouse. Ndiye pali ma warehouse ena amene amathosunga kumene mankhwala, ena mwina makompyuta ngati kumene tikusungako, wina amasunga mwina zakudya, wina amathosunga katundu osiyanasiyana ngakhale maspeya amagalimoto. Koma ife kumene tikusungaku ndi ku malo kuti ndi malo aboma, komanso kuli maofesi oyendetsa ma warehouse aja, komanso kuli mafacilities osiyanasiyana kuphatikizaku ma weighbridge. Ife takangopezako malo amene tikugwiritsa ntchito pa ntchito yogawa katundu amene ali ziphaso zaunjika. Ndiye chifukwa chimene tapita kumeneko ndi malo aboma, komanso ndi malo oti kuli chitetezo chokwanira, malonso oti amasamalidwa bwino, komanso malo amene anali otifupikira kuti tikwaniritse kutumiza katundu madera onse Malawi muno kuchoka ku airport kudera malo amenewo. Ineyo ndingofuna ndiapemphe anthu onse amene akhala kudandaulawa. Ndaona kuti akudandaula akenala kaya apasita akubalaka ndi anthu ena ote kuphalombe ndi zina zotero. Ifeyo tikungonena kuti amene analembetsa apita akatenge chiphaso chake chaunjika kwa aliyense linatuluka. Amene ali ndi mavuto osiyanasiyana atiimbire foni tiyindi call center. Komanso amene akumana ndi nkhani zachinyengo, ifeyo tikudziwa kuti anthu ena amatha kunena mwina zinthu zisizoona. Ndiye tikupempha kuti anthu amene akhoza kukanena ku polisi kuti munthu ina akuwapempha ndalama si nkhani yofuna ina abi yokha. Tiyeni tonse tithandizane kuti ntchito yakalembera waunjika ndi ziphasozi ikhale ntchito yotamandika, kuti tonse tibweremo ndi kupereka nkhani yachilungamo ndi kunena nkhani imene iliona yokhayokha. Amene pali vuto usani NRB, NRB wanda amene angayankhe. Ngati NRB akukayikitsani kaneneleni madera oyenerera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndimafuna Suleiman muyankhuleponso apa ndemanga zimene tatenga zochepa anthu akukhala ngati kuti akugwirizana ndi zomwe mudachita, koma ndimafuna ndifunse kuti popanga oversight mene mmafotokozera muja mukafikano potere ndi mumatani. Mwachitsanzo anthu apa akudandaula kuti koma kuyenera biku sizikuchitika mmene timayembekezera, mumatani tsopano mukamachita kungotenthetsa wanthu kuti tidapita ku warehouse ndi ukaona kuti kukuchitika zotere nkuthera pomwepo? Ifeyo kuchachikulu ntchito yathu ndi kuchendanenera kuti ndife akapita wa Malawi kuonetsetsa kuti boma ma-institution ake akuyenda bwino, ndipo tikanakhala kuti sambo amasankhidwa ndi Malawi kuti katigwirireni ntchito mmene mukumvera ndemangazi, asambo lero ntchito inatha. Koma chifukwa chakuti amasankha ndi munthu mmodzi amene ali ndi mphamvu zimenezo, that's why asambo alipo mpaka lero. Ngakhale kuli zinthu zovuta zambiri zimene Amalawi akudandaula, chifukwa kugwira ntchito ku NRB sikugwirira president, sikugwirira chipani. Amene mabwana ako ayeneni ndi anthu Amalawi eni ake amene amakulipira. So anthu ongati akukudandaula soyenza kuti pali vuto. Ine ndimafuna kuti lero akagona awunikire bwinobwino. Izi ndi ndale, komanso izi ni ntchito. Tizionanso zakutsogolo. Sizoona kuti kutsogolo kuzabwere mpungwepungwe chifukwa cha asambo. Ayi. Ngati zikuvuta zisiyeni anthu ena ayese kuloyerapo kuti mina ngati anthu ena akunama awunikire kuti awo akunama. Koma mmene zikuyendera panopa ku NRB, Amalawi ambiri tikudandaula. Ndi Amalawi ochepa amene akusangalala nazo. Senza kuti pali vuto. Apa akanika kulankhula asambo kuti ndi nkhokwe yacho kudya akuti ku warehouse akanika kuichula zina. Senza kuti integrity mulibe. Pali vuto. And you are holding a big institution like National Registration Bureau of a country. There's a problem. So ineyo langa ndi pempho. Komano chimene mafuna ndasimikizira Malawi ndiyo kuti nkhawa zonse zakhala tikudandaula Malawi kuti
anzathu afuna abere chisankho, anzathu akupanga zopondereza madera ena pakalembedwe wawo. Amayi musadandaule, palibe akabere, ifeyo akapita wanu tilipo, tizithamanga chonchi ndithu. Kaya tikumana ndi zotani, pandamva kale apa kuti sipata 3 days afuna ndimange. Amange, akhoza kundipha kumene ndikufera choona. Ine chimene nganene ndichokuti izi zitha tikafika chaka chammawa. Koma tisapange zinthu zokuti chaka chammawa izi zikatha, enafe tizaone mavuto. Tiye tipange ziko Africa mu democracy, owina zawine bwinobwino, oluza. Ine ndilekezere pamene. Chabwino, 0998475904. Halo. Hello. Mwaswera bwanjwa? Ndaswera bwino, mwaswera bwanja Mangazi. Ndaswera, tudziweni komanso mene mutimbira. Ndine Andrew Mwadala Blanta. Tulandire na Mwadala, ndamanga yanu ndiyo tani? Ndipafanda kunende Bansambo. Banasa, esi ali balaini Banasambo. Akumvani. Banasambo mwaswera bwanji. Hello. Hello. Pitirira ndinde mangayani. Yes, ine ndimafanda yakunena personally. Ngati sakundimva kana ngati akundimva kumasafuna kuyankha ndifanda wa outage. Position imene aliyo anakhalaponso anzawo. Suleiman alongosola kunena kuti iwowo anakhauda kuseva Malawi anakapanga zimene Malawi adandaula. Koma chifukwa choneka anasungidwa ndi munthu akuyenera kupanga self master wawo. Imwe ndichakwera. So timafuna tiwasindikirise. Kunja kumaja ndima umobwera madzulo koma mamawa kunja kumaja. Sazakhala pamene po forever lerolo ndagwesa nsozi for the very first time in my life. Khaniza ndale kana khaniza dziko gwesa nsozi nditaona kumene nakusungidwe fertilizer kukapezeka ma national IDs akulengokha zofesa chisoni zonyasa ndipo zosakhala bwino. Ndindikwiyo kwambiri pano pa radio dziko likumva koma ndiwasimikizira Sambo akamagona akazikukude pa mtima akazifuse kuti ili ni ndani ndi ana ndi madamu ndi ndani amene ali kumbuyo kwangako kuti mtundu wako wathu kuti chani kuti dziko likuti chani asazisunge yonga ndi mungero kunja kumaja ndima umabwera madzulo kumakunja kumaja ndilibe zambiri zondewauza Sambo koma zimene ajisunge kuti Malawians 20 plus million of Malawians are very sad and we are not happy. The men of Bangladesh zinthu institutionally ndiya Malawi siya kunyumba kwao siya kunyumba kwa NCP. I know they are saving Malawi Congress Party. Koma is very very soon abanga regrets. So ndilekeza pamenepo I'm very ndakuya sinjira sangalase sizili bwino Asambo take home message. This is Malawi. We are not happy and will never be happy. NRB inalipo izakhalapo ndipo ilipo inu amene mangobwera kanyengo is African Harvey. You'll be answerable to all this mess you are causing today. Thank you so much. Tathokoza kwambiri 0998475904 ndipo pamene mungaimbe 1895 kukubwera ma SMS akuti bwana Mangazi wa NRB taziwa kale ifa Malawi akenede chabwino tathokoza kwambiri ine chanza kuno ku Nundu kunchewu mdzikomu chinyengo chatikwana mulungu akuwatsutsa NRB onafenso asatiye amalawi tikuyenda otopatopa chabwino uthenga umenewo mawena mmene alembedwera zikuvuta kumvetsa kuti akuti chani koma tathokoza kwambiri ineyo khadi ndilibe koma ndinajambulitsa Felix Zomba Chingale tathokoza kwambiri Felix potitumizira uthenga umenewo titenge awiri pa line pakena kwa akuluakuluwa atsekere program imeneyi. Halo abwana maswera bwanji nthawi ino? Ndaswera kainuyo? Ndaswera bwino. Tudziweni komanso mmene mutiimbira. Ino sendi Jagi kuzomba kwa Kataya. Ndiulandireni ajagi kwa Kataya ndamanga yanu. Kulu amene sangalankhule na munthu wa Sambi anthu amene adi andalama akuleta kunena chilungamo anthu amene aona kuya kupanga za mavodi ku warehouse ya Chimanga sika anthu amene ndi amisala ya samesula na mziwa chikula sinalo kwa zingulevo misala ya ndizoona zimene akunena koma iwo chifuta alipasi pa boma akuthandizwa ndi boma angachitani kodi wananzanga nongosika kumeneyi kuti china chache chiasuse mutu mwaomo adi ndi ana ndi kazi komanso abale yawo siku ina azalira
ndalama zimene adi okha abale awo sanagaire koma tsiku lakasoza abale yawo iwonso zizapasatize kwambiri akutizuza ife Malawi dziko njiracho lero kumapanga zawo kuti aposidwa ndalama anthu anafuna abeka chisankho kuti zizuzikabe ndi udindo kuti sulisangalatsa ambuye akhale nawo akulu amenewo titangazizoona zokhazo ndine wokwiya kwambiri Jaki Kuzomba. Zikomo kwambiri Jaki akuti abwana olemba zauzika akunama ine Mogoya Kuzomba tathokoza ine Matres Kundilande asambowo amadikira tithe kulembetsa mavoti ndi atulutse zitupazo aya azidi abe akutero amene watathokoza kwambiri. Ine ndikuona kuti otsutsawo asowa zotena akuopa palibe dzina komanso kumene atumizira uthenga umenewo. Timve otsiriza pa line ipa kenako titsendere program. Halo asogole mwaswera. asogole ndaswera kana Ndaswera tudziweni mavuto esawa kumulani ndiulandireni amavuto ndemanga yanu ndiyo tani. nendokali mkulu wa NRB amosiwa chilungamo Chabwino chifukwa mwamfusafusa ili chabwino ndiuze kuti warehouse ndi andiwiki nanga ili papa koma ukanika kuti apa tsiro kuti warehouse yonje pakuti akungoti warehouse yosungira zitiro za galimoto aya warehouse yosungira nakali mankola famasi kuti mere kuti apungo yo warehouse amaiza kuti iyi ndi ya NF ya Chimanga lakini ya famasi abatuli udinga makuti sowa kuti atuze chera chikachoka. Chabwino Ndimene angaziyo ndinena kuti ndikukira otadi kuena radi anamba ko ndiwo ayi ndito ansapo amana zura mchito ndiwo wapezeka marogo tobenawo anasiya nchito de iwo ndiwa uze nena kuti agwiye nchito mokomera Malawi otadi mokomera banja lawo kuti mina akumbeka wakasandala mali. Chabwino aenda thokoza kwambiri wawa zikomo kwambiri. Nthawi yathu yapita Bambo Suleiman 1 minute muyimaliza bwanji nkhani. Ine nkhani apa namaliza ineyo kwanga ndikukhumudwa ena kumafuna ngati kuti ndilire kuti kodi ya Malawi tikulekereranji dziko lathu zifika pamenepa. Tinali tobwino mbuyo umodzi maoneka kusuntha zinthu. Koma ndi apasenso chilimbikiso kuti tisafoke tisataye chikhulupiriro zinthu zikonzedwa Mulungu satitaya yaya ngakhale pakubwera ena oti akufuna apange chifuniro chawo mukakamiza zinthu koma ifeyo Mulungu wathu satitaya ndipo sitikuopa sitikufoka sitikubwerera mbuyo kati manga tikutamba kusatidwa kale kupyezedwa Mulungu ayima nafe. Chichitike koma Malawi tiaukazoona Amalawi akhale majaji aifeyo anthu awo. Chabwino Bambo Sambo muyimaliza bwanji nkhani. Ine ndingwapempha Malawi kuti kwenikweni tiyeni tiyendere limodzi tisamangomvera chilichonse chimene chili ndi mabodza omwe. Ifeyo tikugwira ntchito yosindikiza ziphaso zaunzika kugawa ziphaso zaunzika kuti Malawi akhale ndi zinthu zimene zikugwiritsa ntchito njira yosiyanasiyana. Amalawi asayiwale kuti bungwe la NRB ndi bungwe limene lili ndi malamulo aokha. Ntchito ya NRB si kalendera wa chisankho kapena kuyendetsa chisankho limene bungwe la Malawi Electoral Commission neji. Ndiye ambiri amakhala kusokoneza yetu kudziwa kuti izizi zikuchitika kwambiri chifukwa chakuti ni nthawi ya kalendera wa chisankho. Koma tiyeni timvetsetse ndi kutumiza uthenga woyenerera. Amene ali ndi vuto apeze njira yoti alimene vutolo koma osakatumize bodza kwa anthu osiyanasiyana. Akakhala adindo amene akudandaula mamembers of parliament ifeyo tiyesetsa kuti tilumikizane nawo kuti timvetsetse ngawa zawo zikumwambiri. Zikomo kwambiri tikuthokozeni nonse pokhala nafe amenewa ndi Mphatso Sambo amene ndi mlembi wamkulu ku bungwe la NRB komanso tidali ndi olemekezeka Samia Suleiman amene ndithu ndi phungu wa nyumba ya malamulo. Takuthokozani kwambiri makosana pokhala nafe komanso tiyamikire kwambiri inu nonse amene mmayimba foni komanso kutumiza mauthenga. Timabwera pano chifukwa cha inu ndipo timakondwera kwambiri mukamatero. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi ndibwerenso pano
mawa nthawi ya 5 koloko mpaka 6 koloko ndi programu ina ya Times Talk. Pitirizani kumvera wireless ya Times. ino ni nthawi yachisangalalo ndipo ndikhandikusani mwatsalanetsarane mmene msano wakusangalalira ndera lathu lino. Karibu tiyende limodzi.